Film merekak kena cetik. Wah. Batu akik, batu sapir, batu bulan menuju Gianyar. Apa artinya? Waktu sedikit, waktu terakhir. Oh. Harus ci bulan depan tuh mau baju anyar ci. Oh. Buat tadi ci tuh. Kita dukung sekuni. Batu akak, batu akik, batu lén, batu batuan. Apa artinya? Adan batu. Oh. Bukan itu. Adan batu apa aran cilin tuh nih? Les nangko, les kelapa. Nah, ini terus les. Les nangko, les kelapa. Les apa, Bin? Bin puan ada, Ung. Tadi napa? Les lawar. Les lawar. Lék-lék jitung kan. Sampun apa setuju? Jadi gini, gampang masalah pipis cara tuh. Oh, kénten. Kalau ada ci lagi pis. Nah, itu masih tangkep ci kan KPK. Oh. Kecang kena udah nyan. Dalam bentuk napi sumbangan Ratu, bantuan Ratu? Bentuk materi. Materi. Baliho cang meragat. Oh. Baliho. Spanduk cang meragat. Spanduk. Penyanyi cang mayah. Penghibur. Kalau ci kali penyanyi cang mayah. Oh. Yang tangkap pecat, tetap jadi yang Sing kan cang nyumbang penyanyi. Oh. Kan sing ada urus nyanyi tuh. Oh, penyanyi. Penyanyi, penyanyi. Lem, hati-hati, Lem, udah bermain kéto, Lem. Siap penghibur. Ci jak mati ke rumah. Ci kayang dalam jadi dewan itu. Oh. Natah ci aspal cang. Oh. Aduh, aspal rumah cang. Ci ngidang ngulondik. Wih, sangut. Icang lah. Pisan yo kan ingat. Nah, coba. Natah ma aspal, zebra cross mau berantem. Ingat. Jadi gini, ada syarat tuh. Syaratnya? Cicing yang ngidih kan kenying. Wénten sumbangan, wénten bantuan, ada syarat. Ada syarat. Tapi wénten uning maosang. Yang penting dalam bisa ngaliang sekuni penyanyi. Penyanyi. Ané dadi aja. Oh. Ngerti, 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 ngerti. Ada si omong. Mentung udah kali penyanyi plus. Yang orang penyanyi plus. Ih, jorok nih, keradu. Zaman ngut, zaman prostitusi, jadi zaman prostitusi. Ya otak ya, Mas. Artis, artis, yo, jadi enak plus, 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 plus. Inisial tawang ci A, B, C sampai Z. Mungkin umur makin penyanyi impor tapi lokal. Bebas. Bebas. Yang penting dadi aja. Om, om. Eh, lepas cicing sih. Jangan kan orang. Yang penting penyanyi dadi. Adi ci omong maju terus adi ci tau. Jorok. Eh, bos celang ci terus adi tau. Jorok. Nggih, terus, terus. Nggih, kan sampun kadi sampun. Nggih. Siaga, siaga titiang ring janji semayun. Yan tuhu samangkana. Nggih. Enak-enak lumampah. Oh, tawang tuh, bahasa apa tuh, bahasa apa tuh? Ayo, perayaan. Nah. Parikanang. Nggih. Bang Ordan artis jadi. Blang, blang. Eh, artis alih cang lah. Pada artis. Oh, artis artis. Nyén kata kau nih. Nih, nih, liu, liusan, liusan. Oh. Oke. Nah, bang, bang, begeling, liu, bang, begeling. Oh. Artis ibu kota. Eh, artis ke pesuang. Oh. Oh. Para artis selebritis. Nah. Silakan keluar. Ayo, kita mau peradono tuh. Nah. Mari kita coba. Ayo. Ayo. Nah. uli. Heeh. Nawang beli apa artiné to? Artiné, artiné. Satuh, jaja satuh, jaja uli. Tuah serana anggon iraga mabanten sehari-hari. Oh. Tepuk tangan dumun. Wah, love. Sing bener kéto beli Delem. Oh. Jaja satuh, jaja uli. Édan malu uling tunian sing dingeh munyin Delem. Né mik dini tongos tuni uling gon latihan kan borin. Jaja bina, jaja uli, jaja satuh kali atrem. Artiné? Aéng jon. Ada. Ijo melajah pantun kéto. Diolas dong hitung tersandil kan. Sing lam sing. Eh, lo. Né miké dini mainan. Lo. Subamah miké sing mapeda-peda ya. Lo. Kalau bilang ngerti nah, nak bentuk enggonong. Oké, to. Yén ada né, Ngut. Galuh. Oh, galuh. Galuh. Oh, galuh. Condong aja. Wah, enak. Ija ada condong botak. Sing bisa condong galuh, eh. Arja ada di sini. Benapa? Ada galuh condong. Oh, ini penyanyian lo. Penyanyian apa? Oh, penyanyian. Kadén nak ngoreng kacang, kadén. Lo. Ni pikir cang kéné, yo. Oh. Apa kepikir beli? Né ngaé penganggo i galuh né. Mémé duang ton buat penganggo. Onén to mén duang kintal buat. To apa? Maksud beli Delem to apa? Wéh, Brigida nak muda, nak muda sanggup muda trisandya kan? Aman bokon. Eh, nak tiga kali sehari nak trisandya to, pagi, siang, sore. Nak ngudiang terus kan trisandya, sing dadi sing nak ngawag-ngawag lagu trisandya, wah. Né nak Delem né ke dewan-dewan né tiang, né om-om terus. Eh, Lam. Eh, nak ke dewan-dewan to artiné nak ya dot dadi dewan. Oh. Kadén ke dewan-dewan déwa kadén. Oké. Spiritual saya tinggi né. Aé, seken to. Acum nyén kéngkén. Oh. Bisa makeber ulian batu akik. Oh. Mémé. Lam, lam, lam. Coba nak malu mui. Lam. Ada penyanyi biyen. Ada, wéh. Ah. Nyén to. Oh. Ah. Oh, alih yo. Oh, alih yo. Penyanyi liu, liu ada penyanyi yo. Boros. Ada penyanyi. Wih, oh. Wang sok penyanyi. Eh, wang sok. Wang sok. Yén wadén sok. Oi. Ada wani apa? Ah. Penyanyi ada né. Oh, penyanyi. Penyanyi. Artis. Artis. Jadi ibu kota. Pramusti. Oh, Pramusti. Eh, selebriti. Kéngkén, men kéngkén yén tiang dadi artis, bo cocok tiang dadi artis. Cocok. Uli bono. Jakarta artis né selebriti. Selebriti di Jakarta yang cara nyén. Di ibu kota cara Bella. Bella. Bella Safira. Yén to lén. Di Bali tawang. Oh. Nyén. Bella. Bella apa? Bella Sungkawa. Yén ia Bella masih. Oh. Bin Puan Bella War. Ayo petang. Yén ci Bella masih. Apa? Bella Bong. Om, om. Eh, sing kéné, sing kéto kan payu beli nyéwa yang menyanyi né. Ah. Uling tunian bocah jauh dari skenario. Hei, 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 hei. Sekonen. Krisna, Krisna. Eh, oh, hai, Krisna. Silakan masuk. Oh, Krisna, ini teko. Wah. Lar, lar. Oh, iya. Krisna, teko Krisna. Oh, Krisna. Lanjut. Oh, perlu gayot ya kamu. Eh, biar sing kan dia perlu malu né. Oh, oh, Krisna. Oh. Swastiastu. Nih, no, yang ngadeng Trisandya nih kadang ini. Eh, Delem. Delem gondok. Mih. Ada nak cenik merekak kéné ada kepingsak. Adi kéné basang Delem cara godogan. Kan basang. Nih, kok balik Delem takut ada demikian. Eh, ada cara aku 20 artis. Oh. Itu cilam edan. Ya, aku bayangkan lo. Coba di Delem nenek, nah. Coba raga tak kayak bayah aja ya toh. Mimi goban Delem iku udah ngelah kecer, ah. Liu ngelah kecer. Apa nih tuh? Bakso beleleng. Si keceran, bro. Potongan. Kéngkén. Gaji anak, honor saya, honor anak saya bayar. Berapapun besarnya sesuai dengan kontrak. Nek malu boring ngisiang mik kan sing bisa dadi artis nih, dini laku. Sesuai dengan perjanjian gaji anak saya bayar. 100 juta. Tapi karena PC Sengkuni mesuang, kéngkén. Nih, cara Sengkuni. Sang Prabu Gandara. Oh, Sang Sengkuni. Ani mata kecek toh? Kéngkén carané ya begitu ngerti nah. Oh, nah, nah, mau ngerti ya. Harus ngerti yang suka ngerti ya udah kan ngalih pipis. Nah, ngerti, raga kan menyanyi. Eh, pipis apa tuh kayak kon? Pipis pipisan. Deda pipis palsu. Jadi kan model pipis palsu. Pipis sekan nih bos saya. Ah, pipis sekan. Ya apa sih? Ya, menyanyi. Oke, saya artis, saya menyanyi, pasti. Ah. Yén sing plus seperti Ada lebih. Plus kéngkén tuh pernah sih. Pokoknya harus misi plus gitu nah. Anda bayar saya mahal. Plus apa? Ya. Saya mahal. Plus kucit kan, Anji? Ada sebelas kucit, kita ada tahu. Eh, bela nih. Tawang plus itu artinya pules aja wae gitu. Oh, Pak aja. Wéh, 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 nah, nah, iya, bo jelema-jelema ni kéné, bo otak-otak jaroh. Kecang, kecang, kena barang. Jeneng cilik. Tong. Kecang. Pasang bedo. Barang godok. Cara dongkang. Demen ngomah kedong dong. Amen bang ngepokan nyelek kongkong bo paling semaluan. Oh, mo. Eh, amen ngomong cara konyong lo. Kebing-kebing bengong. Kok mara raga artis, mara raga dadi penyanyi, kadén ci dadi bayah ci janji kéteng aji dangun, dén malu. Dah sebenarnya. Toleh malu bacun cang nih. Tawang ci. Di kuda, di kuda harganya. Oh, setawang sih. Eh, jika teng di dua kang wang di telu. Setawang apa nyilih? Oh, gitu. Oh, makanya pang ngidang beli baju saih nih bin pokoknya. Eh, cang nak nu ngidang megaya nih lénan. Sing perlu cang adep déwék. Apa ada inisial A, B, C yang bisa di-booking. GB belum tentu terbeli. Eh, wah, iya. Wah, iya saja tuh kalau seken Dela. Wah, Trisna keto asup pesing. Eh, tusing, Delem, eh. Delem. Yuk, kali bunga, yuk. Amun Delem liu ngelah pipis, lebih baik pergunakan dengan benar. Melali, yuk. Gunakan dengan hal-hal yang positif. Iya. Melali, yuk. Eh, melali kija. Bingung malu, eh. Delem, Delem basang godogan, ngoyong dong. Wéh, jojoh, Dek, jojoh. Dia papa, nah. Nyat, you know. Trisna, Trisna. Sing kéné, sing kéto nah beli Delem. Jani benar. Dinguang munyin cangé jani. Deca cai, ané goban cainé cara godogan. Ngateg bos cainé sengkuni ané mata kecek tuh. Cek bayah cang, sing kanti nawang. Hei, aduh, bilang. Nah, nah, Patih Agung kan nengok nih. Oh, oh. Dadi patih sang tuh. Adi cang sap. Nih, Bok, eh. Lebihan melekak, Nyai Trisna. Wani, wani macam ini, nih, Bok. Kok tagihan kéngkén? Hah? Eh, dalam bungut gebuk. Ada drama, ada ini. Éngkén, éngkén di dulu, éngkén. Éngkén, Bang. Nih, Bok, aman, Bok, muani, muani, ini kéné, muani, ini kéngkén adané nih, Gek. Hah? Né mula jelema muani tengal adané. Tengal? Tengal, sing tain dong. Muani tengal. Tengal, yuk kita nyanyi bareng-bareng buat Delem. Tengal. Trisna. Ruang. Intiné nah. Oh. Apa ané beli gelahang jani jeg sayangang, cintai, hargai, dan sayangi apa yang kalian miliki sekarang. Jangan kamu rusak dengan kelakuanmu sendiri. Betul. Ngerti? Betul. Ngalih somah biar nak jumah sayangang. Umpama di luar ngalih selingkuhan yén di dalam ngelah tunang trisna jani engkén? Mi sing makata bang runguang. Oh my God. Mimi. Oh, iya. Ini gobané cara cacingan. Kesuk lan belelengé. Lam, lam, bekarén kanti nalu, kanti nutur engké kéto sing lak adil. Oh, mula saja. Trisani apa sih ini? Trisani apa? Sing, lé orto serius nih. Eh, orto serius dalam nah. Lamun liu ngelah pipis. Gunakan dengan hal-hal positif. Ya, lebih baik donasikan atau sumbangsih ke orang-orang cacat, masyarakat Bali yang tidak memiliki rumah, yang kekurangan pendidikan. Banyak ada program Bali Mandara. Ya, Bali. Ada bedah rumah. Bedah rumah. Ada JKBM. Betul. Pokoknya yén dot man bantuan bedah rumah, bedah-bedah rumah malu. Iya. Iya. Oh, gitu. Sing ngomong lah, kok kéto ngomong. Eh, jangan gitu. Nak memanang bahan bantuan gratis. Eh. Angkat jak liu nu ngaé panak jani maan bantuan gratis. Eh, lamun ngomong nih biké dini nong. Sing beduur, dini miké. Biasa beduur di Patih Agung. Awak biasa nguluh anu mik kan. Nenek kan, oh. Eh, sing kira sing gitu, mik nai. Eh, coba kadang uang nih, belum tengal. Sing yo kalingan raga ker bayah dini nyen. Nah, ya sing ngelah pis tuh. Eh, atau kéné sambel ya. Kan dini patuh jak ijo nih, amun beli liu ngelah pipis. Mau beli apa, 1000 pohon, tanem di hutan-hutan yang tandus. Betul. Terus pang Bali bén hijau gitu. Iya, pang hijau bén Bali. Penghijauan. Clean and green. Ya. Bersih dan hijau. Pang tak tuh jak kuping ini warnanya hijau. Kéné, Bong. Bawa salah nih kanti ni luh, kanti nyanu ngorén dah, bawa cang ngorén tuning, ngorén sing buku. Kondén ngelah pis bo kampanye, jani ngutang, bén pidan bo dadi dewan korupsi dah. Tausan bungut. Ah, kalau masih kita sing kita sudah goben rumah. Ini kayak kalian bo mi. Nah, kalian bungut nih tengah, udah sing tain dok, gebuk bunga juari dadah. Ah, kalian ini rezeki kalian. Lam, lam, lam. Lanjut ke kampanye lain, lam, lam, lam. Oh, kampanye. Ah, kampanye jadi lanjut. Nah, aturan, aturan kampanye. Jani pokoknya kéngkén carané. Artis, artis beliau mendukung cang. Benar. Kalau udah lanjut, lanjut, lan. Ya, oke, tempat yang lain. Di tempat yang lain. Yang lain silahkan. Ayo. Giliran Anda, silahkan maju. Ah, kita bebenah. Ada orang jalan, jalan. Jalan. Ingat, nah, yang tutur harus ingat. Daduk Nanang. Dadi kéné gumi dadi Nanang. Dah. Ini suba ada indikasi yang tidak benar Nanang lihat. Iya, Nang. Tuh ada salah satu kandidat buka di dalam secara terang-terangan yang nyumbang apa tiadané mengingkrut massa dengan menggelar artis-artis yang luar biasa dengan dana sembunyi. Tuh lantas ada pakayun Ida Betaran Cida Sang Prabu Yudhistira. Ngendikin arin Idané Sang Bima. Apang ja sudi pakayun Idané lakar nyelehang. Nyelehang buka i dalem ané pinaka apa jadan salah satu kandidat itu. Oh, tuh, bau. Dija ya bakat dana. Apang ya sumeken, apang seken ben muktiang pang Ida ngejuk, ditu wijané Ida Sang Bima ané mula kasudi, kanikayang pinaka aparat keamanan ané madan KPK. Artiné Sang Bima dadi KPK. Oh, nini Ida Déwa Agung Madé. Oh, Ratu Déwa Agung Madé.